Thiri kepangthir lapen kaselokji aningkan dihin kepangcho kelongji aphan Bidya Sing Teron akejoi pen thiri along kove ke-edam. Pirthe monit atum mahang thektanglo pulote kithi arni anatthusi pathebokbom. Monit kithi arni aphan maduta kachesik mek pu akachesik majok ta thekthe. Monit kethitang aphan ta aman lapen ador kipi penang an atum do. Halaso Tipit along rong arat pen kejong pen kepathik alongsi aman kipi pen kithi arpum pidam. Kachethang klong Don Bosco Catholic amondoli along kedo atum akekroi atengsi kethitang amonit atum aphan kipip athiri along aningkanvang thiri kepangthir asai dengpon. Laso along kethitang atum aphan arnam ahirjume kehangpi ajaimek dengsi ning chepangsam pon rinti. Thiri abiri along adim mesen lapen adim thedung ajok kove arong paisong akungkung kove rong 60 eponsi mo aphi labangso akove along pen dihin longponsi thiri mate Tipit kepangthir asai dengpon longpo pu aning chepathe pen kove arong epon. Labangso ajaimek kedeng along kove arong kipi Bidya Sing Teron, anparta Hamren Parish Council rapchunbang John Rongpi, prosarok Phulsing Ingti pen chenglok penang an mondoli arat atum chetodun. Hamren Parish keparlo Rongphli Phuchimlangso asarthe Sarlongki Kro, Rongtheng asarthe Longvel Terang, Inghinlangso asarthe Longsing Tisso lapen Garo Rong asarthe Sudil Marak arat, anparta Hamren Parish angkang pen kalana kalahon pon pameji aphan Bidya Sing Teron lapen John Rongpi atum ahin pen pherangke athengno lamthe jaipon. Mo athe kilik long apor pulo tangte ale ta doponpo. Lasi labangso ale pen atangka poisa ke lake kopima kenangsot ladak thiri along. Muhet alangli pulo, thiri along lahai asitin atheng parpan pon cross, labangso along color kipi, lapen ka thiri kepangthai, lapen kaprek kaprek akam seta ladak do-olo mane mane, aphan abang, kesung parpik atum aphan setame akaprek, abat akerap pon nang ta dokok tahai, laso aphan setame dak doponpo. Lasi labangso angkang along abangke laso athiri abangke ladak mission angkang isi aphanlo. Puthe ladak kelang pon kachepahemphu abangke ahokpet mo alangli thanlo. Ladak, Phuchimlangso amondoli, Tisso, arong amondoli, lapen Terang arong amondoli, lapen Garo arong dak, Buyar Kimi along. Lasonsi la mondoli kethomlo rong. Labangso athiri along abang nelitum matha ponlo, dak keklem kedam nangji asai penang an do athe, la thiri kepangthir pen danglok lapen non la boundary wall ta abang akethe keding atum nangpilo seta lata arnisi arni henoji repairing nangji lapen ke la thiri along color kevit lapuson ta aningkanvang ta asai angdeng dengver, aningkanvang ta arong tin aparish tin along sitame thiri kepangthir pu nelitum Catholic atum, kapathik pon do. Lasi halaso ahut joike nangji aphansi neli ahin pen matha ponlo. Lasi neli chodap adap apor labangso athiri along kove arong rong ko-ansi jangji ma pu neli pen pu Ingti asangho pusrok hai nelitum nang survey lo, amatsi labangso athiri along kove ke-e kejangji aphai abangke rong 60 ansi jangchok. Amatsi neli rong 60 ansi neli ahin pen donation piponlo. Lasi laso kove neli ahin pen donation kepi abangke neli jongjong aphan lapu kalilo, labangke kadokave ta matha nangnelo, la Hamren Parish aphansi neli hodailo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.